Neli birta thanangpi Sami Roslin Ingtipi, aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini akenangsot lapen arsikjit abirta non angton pen arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo Tapat arong along suluk sodak kedokok ajok Karbi Anglong Labour Union atum kahumri dam. Karbi Anglong Labour Union atum adui ahoi an kahumri dam. Nijang Karbi Anglong adui ahoi jasemet Meghalaya adui ahoi along kedo Tapat arong along kedamtang apor arni angbong suluk sodak mate rontham aso kethurjok pen penang an arat atum areng ahu solo lapente hemrit kanohok lapuson dolo. Tapat arong arat akesung aputhak penang an asong atum Karbi Karbak chinghon nangji mate kachinghon do pu angthek Tapat arong along an humri vangbomlo lapen hadak arat aphan kecho kejunji lapen jakong horang bidi sore ason an rapdunbomlo. Lasonsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alamhoi ateng pen KAAC Labour Board Chairman Khorsing Timung lapen alanglilong cherap chetur rapet ari sangho atum pen patir piponsi Tapat arong along an humri damlo. Bangso ajaimek along Tapat arong asar lapen arat atum chetongdun. Alangli asong ahin pen jasemet kedamtang Rongtham aso along kesung kephodunvek abangpi abangphu atum aphan kerap kapajir tekang lapen penang an apor rat atum pen chingki chethan asai dengpon. Ai chepadukdun, dak Tapat alongri nelitum Labour Board Chairman pen chenglok, nelitum Central Committee, District Committee, ILO atum pen kadokave nelitum, lapen Labour Board Committee kadokave chingrumpet pen nelitum kevang thulong ning arongpik, pen nanglitum nangke-receive kadokave mepik, nelitum achisvet nanglitum aphan dak Tapat alongri along, dak border ahavar alongri along alanglitum dothip pen nonpu-an ta alanglitum akesung along nelitum asap sue tame nelitum do-o ke kali sitame, Board Chairman ma alangli pen nangjalin si nelitum dak nangpilonglo. Pen nanglitum aphan ta ansose nanglitum nangkedengdunthu lake mo akai an nelitum tengne ne lake nangcherapdunbomji. Neli Karbi Anglong Labour Union Central Committee President pensi ningjelo, neli men ke nangtum chinine ta tahai Mensing Rongpi. Mo tovar chetong palok palak sitame nelitum cherap seroi nang lapente isi abang neli kachiningri mo dak Tapat along ta isi akemang abangke union dak nanglitum ta isi bitung along kachetu pen dak branch tame lahai tame itum klemrap pen na dak ta dovek nangji pu abangsi office kadokave ta nelitum la chairman pen Labour Board Chairman pen chingvaipo, ladak kesengji aphan sita itum aphan chiningri parpiklo dak Tapat alongri atum aphan. Lasi neli keningje unji abangke avelo atheme kedamji heloving. Lasi choro parpiklo, aphrangsi akero si nangtum aphansi piji lapente dak media cell atum aphan ta akero pi parpiklo. Thank you. Ladak an kevang ke neli bangso Tapat an kevang ke neli je neliphan CEM bang Tuliram Ronghang sir neliphan kanghon pen neliphan Labour Board Chairman nangkepi ajok pen neli kadokave la nelitum Labour Union along Secretary President pen chingrum pen dak Tapat an havar kevang ke phone along neli theklongbom. Sitame neli dak an kevangji neli akong avedet apot aphrang phrang ke. Sita neliphan non labangso CEM Tuliram Ronghang sir nangkanghon pen Labour Board Chairman nangpidet pen All Karbi Anglong along officer neliphan nangpi. Lasi neli pini Tapat kevangji ke phone along theklong chot kali. Neli mek meda thekdam long nangji lapen neli kengpak dong long nangji. Athema ladak keduk det la Karbi atum pulote akaprek kalilo, lake ne masi keduklo, ne hin masi kesunglo, ne akesunglo tangte bang akesung ke ne akesunglo. Ma akhai lo Karbi akhai, ma arat lo Karbi arat, ma alongri mate Karbi alongri, Karbi ahavar, ne longri ba ne longpat apot ne ta pini ke halabangso ahavar tame itum bor-i pen damra thangpon moi pin sitame pini la han tame pini sang asap sap vet tame pu la keduk kesung kepho ahem me kecho atum lapen ke hala alangtum ahem areng keso atum aphan sap sap thang ason van moi pi tame ne Labour Board Chairman ne hin pen kon limung je la sang asap sap vet tame uro nangkraiji pusi neli hin pen chevangsi chesik si neli vanglo. Labangso ahom neli nangbat ilo. Tangte nangli ladak nangkahumri pen dak kesung keboi aputhak chini-etlo. Laso aputhak pen nangli kopine iphrang kevangji aphan nangli hin pen kopine asai kedengponji lason do ma? Neli do. Neli pima pulo tangte nelitum Karbi akhai ke neli ok chinghonpik. Athe Karbi lo, lata dak kedo ta Karbi lo. Lasi nelitum ke la non ta akung ma adhu kaprek lasonsi kedo ma pete nelitum ke la Labour All Karbi Anglong ta chinghon ke si nelitum nangchesong thuji. Nijang Karbi Anglong Langhemphi pen Robert Bey report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu birta non angton pen arjupon-ik tha. Indo Global Social Service Society pen chepatir piponsi nithom apharman aphan Diphu rongsopi along kedo Jirsong Asong along Residential Youth Leadership Training mate seke kipipon. Indo Global Social Service Society pen chepatirpi ponsi nithom apharman Residential Youth Leadership Training mate seke kipi pon. Phre chiklo niphai 30 arni pen Phaikuni chiklo niphai 1 arni an nithom apharman Diphu rongsopi Jirsong Asong along Indo Global Social Service Society pen chepatirpi ponsi Residential Youth Leadership Training Smai Module aseke bang 57 ariso ejang atum prekjam ahavar pen chetongdunsi labangso seke mate training endunlo. Ahoklo, pirthe dotik un ahut methang aphan chot kalisi kaprek aphan kemesen atovar akengkam keja kethan pon akenangsot binong. Thanbang mate resource person Dharani Payeng IGSSS, Lakhimpur Hori Boro IGSSS, Dhemaji lapen Manas Jyoti Chutia IGSSS, Gogamukh Sabin Rongpipi IGSSS, Guwahati pen vangsi bang 70 ove kimi atum aphan seke mate training mesen pen than pon. Lasonsi labangso training pen ajok methang akhei aphan aphrang kejapon thekji aphan le chepalongdunlo pusi Indo Global Social Service Society along Learning and Development Coordinator IGSSS Guwahati Miss Sabin Rongpipi pen pherangke athengno than pon. Neli men Sabin Rongpipi, non jasemet neli Indo Global Social Service Society alongsi Learning and Development Coordinator pu Guwahati asai hem alongsi non sai chongdadunbom. Lapen pini neli nanglitum aphan ladak nangchopha pon alam abangke ladak isi training do-ikbom. Ladak 29 October pensi laso training abang pangcheng pon-iklo. Pen 30, 31, lapen pini 1 November, lapen penap ansi dodikji. Ladak nelitum along bang 27 ariso ejang atum Jengkha ahin, Jengkha anatthu pen, Nilip anatthu pen, Bokolia, Diphu angkang ahin pensi penang an ariso ejang chetongdunlo. Lapen nelitum ladak kepaman pon lake Residential Youth Training Program, SMILE Project, nelitum la IGSSS along isi project do. Laso ahin pensi nelitum office pen chingvai chingsai pen ladak Karbi ariso ejang atum sitame laso avarsai abang kenangsot pu ajoinesi nelitum laso aseke ba training abang pipon-iklo. Ilitum penang an leadership pulotangte kaprek ahinsi kematha dokok titi. Leader pulotangte ilitum abang kaprek anatthu matha thekthe titi. Lasi non laso nithom aseke kepi along abangke kosonsi ilitum game activity pen sitame arloso pinso abong angbong ilitum along kebahak thepik, keplang kephi angbong society along sitame kachingdonde kachingbarbe along kosonsi ilitum kepapang pon ta pethekji ma, lahai hui a training si nelitum pipon-ikbom. Nelitum along Dhemaji, Lakhimpur pensi resource person atum kevang, alanglitum ke laso aseke kepiver atum iklo. Lasi mo kevangji lang apor ahut sitame ansose riso ejang atum aphan nelitum laso aseke pipon longji pusi ningthelo lapen anuttin sitame lason aseke ta piponbom pu abang ke chini pen nangdun ong me-ongpo, lapen lasi anuttin Solangdo arat aphan sitame nangchepatedun pen, nangcharlidun pen ilitum ansose rong rup along tame lahui alamthe ilitum abang pipon long, thanpon long pulotangte nelitum a project ba nelitum laso training kipi tame ale theklongpo pusi neli jongjung abang ke ningtheponlo lapen anuttin aphan sitame choningriponlo. Thank you. Labangso training ke-en along ilitum Karbi osomar den ma mate kaprek akhei atum ta do? Bang 26 ke Karbi side, lapen inut abang ke Nepali oso do. Alam abang ke nelitum laso training aputhak penang an chingkilo, inut banghini organization atum aphan sitame nangtoidun tha pulo hedi sitame nangle vangvedet, apor chiton vangvedet. Amatsi arnisi angbongsi neli labang 27 amonit sitame kepangrum. Neli abang ta Guwahati do-ikkok amat than pachini-o longledet. Sitame mo kevangji lang apor abang neli ta charli-ikpo. Ansose lam pachethang pen, monit nangdun pen athe ladak nelitum kecho, kedo, kevang sitame akejoi side. Nelitum organization ahin pensi piponlap. Tangte neli labangso pini abang ke la non nithom abang ke ladak Jirsong Asong si padoponlo, mo apor kaprek nangtum lapuson ke asai along kaprek sitame kepaman pen lapuson nangtum matha. Jongsi kecho pen kedo avarsai ke adim do, Karbi Anglong angkang along konatne Jirsong Asong ason. Athe ladak nelitum along conference hall ta dak do-ikkok, kecho ta dak long-iklok, kedo sitame dak long-iklok. Lasi lason adim jongsi dolang pute nelitum dam ingtung. Sitame riso ejang aphan kebi tame isi secure adim longneng, security kedo adim longneng, kecho kedo sitame mesen neng pu abang Karbi Anglong along abang kadure thepiklang. Lasi neli abang lason ahemtun abang ilitum along ansose do pulotangte riso ejang chot kali, angton bihek thihek, kethe kesar atum sitame kechepangrum lapen kedo kachingvai along avarsai abang doji. Lasi neli abang choningri kangtung abang ke lahenlo, ilitum along Jirsong Asong ason ansose adim dote, ilitum along abang options abang ong-ik, do-ikkok pe. Neli abang ke Bokolia pen, mane Volongkom Aji. Tum dak abang ke lalo leadership training pen tumi game hai nangpilo enjoy olo, lapen pujiponlo je kosonsi mane monit atum aphan aphrang kejapon nangji ma, tovar paklangpon nangji ma, jate inutvet dam vang kachokche, latum aphan ta mane chepon nangji, chethanpon seroi nangji kalite, hatum abang aphi do hupo, la thek atum ansi aphrang dam lapu, lasi thek an ke ili ta ko-an ma thek an aphi atum aphan ta chejaponsi aphrang chethanpon nangpo pusi charlipon. Nanglitum ni ko-an la vang labangso training anu ta? 3 din lo dei, nithom lo. Nithom. Tangte labangso training nangkepi atum kodak pensi kevang lo? Guwahati pen dei, Assam pensi vang. Miss abang ke dak Karbi Anglong he. Pinon latum dak si vangjuiya lo dak Karbi Anglong. Neli rong ke Dolamara. Pini pen nithom dak netum training enbom ke. Latum dak, latum Indo Global Service pulo, mane latum ekta organization lo. Latum all over India pen latum connection dolo. Mane so adim ta dam pen monit atum aphan koson, akibi adim rong atum aphan ke hala, la adim kethe, mane la town city lahai adim along paklanglo adak atum aphan ta, ako town asor atum aphan ke rong ason paklanglo. Ako latum dak tomo lahai pen nangthansi kosonsi leadership, mane first ko ke nangmujailo, kosonsi leadership mane itum aphan nangmujai dera phisi, kosonsi kuri nangji ma lahai ta nangthanlo, la along ke. Pini heno last date ke, lalo. Nanglitum aphan nangthan kopipi alamthe pensi nanglitum aphan nangthanlo? Ya. Kopi a-language pen nanglitum aphan? First ke netum aphan, first ko ke narjulo he. Dak besibak ke sob ta Karbi side. Inut ke Nepali do he. Seta sob ta English ta inut banghini chinine do. Ako Assamese ta chinine abang do. Ako lason mix lapo ajoine. Netum ke besibak ke, ya, angbong along ta mix yan lap la language ta. Dak ke Hindi lo. Besibak ke Hindi si use la he. Anke angbong along English ta enlo, adak ke Karbi longlo. Lalo. English na explain po, lapen ako Karbi pen explanation po. Harmon Terang, neli dak Taralangso pen amat. Labangso non nelitum dak kevang ke isi organization atum bangso leadership training pu program along nelitum ta ningdun. Labangso along nelitum charlilong lake leadership training mane aphrang nelitum kematha ke leadership training mane kosonsi society aphan ke-lead pon nangji ma pu lahai. Ban non dak abang ke nangkethan thu abang ke nelitum aphan abang ke according games pen mate activity nangkepaklem pen kosonsi society along akeme kevan thekji ma, mate kosonsi kachingthur pon thekji ma, ove kimi aphan aning keparong pon thekji ma, lason aphansi nangkethan pon ladak ke, anke nelitum dak kevang kacharli ke ning arong lo. Staff reporter Kowin Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthul birta non angton pen arju pon-ik tha. Nilip MAC constituency kaparlo Upper Degrum Lukhiram Rongphar arong parai harai kekapji aphan prapjin pen delong nangpinangji pura Karbi Anglong Autonomous Council aphan rong 20 sose arat atum kachiningri pon. Upper Degrum Lukhiram Rongphar arong parai harai kekapji aphan delong nangpinangji. Nilip MAC constituency kaparlo Inglong hako pen kaboche arong barim along non pini arni anta kachingthur avaisar kipipedet ajoine ason ason akesung rong arat atum akesung kepho chok un-e penang. Upper Degrum Lukhiram Rongphar arong havar kedo arat atum penang an arong kadokave pangrumpet pen rong 20 sose dolang. Hadak kedo rat atum kachethan ateng pulote ningkan 100 sose dolo seta non pini arni anta ningkan isi lengthang rakta ave, ako ningkan isi lengthang rakta ave. Lason thakthak kachelar lapen kachingthur asembon puke jumpet anang. Karbi Anglong District Council arta ta ningkan 71 lead etlo. ASDC lapen Congress non KAAC kachari bom pulote BJP mate Porivorton kachingthur sorkar pusi amen chethang ponlo bonta Nilip constituency kaparlo Inglong kedo arat atum aphan ke tovar kave lapen delong kave, se kachelang avarsai tebokhet kave lapen ason ason akesungsi phonang bomlang. Lapen hapu Nilip MAC pu Bithro Rongpi lapen MLA Dr. Numal Momin atum hadak Inglong rong along kedam ahut mate bangphu kilik aphrang phrang ke arleng kethe atum rat vote kerek ameipi ahut kethan ke non aphong nangpahai thunoi tovar delong lapen ason ason nangpipo pusi lamthu lamdok pen loksik kethan lapen kebei halaso ahut kachobei alam ta ahok tengdun koksi iri kachardetdun ase kapathedunji mate ning kacheparong angthek pu mate iri pak so-ang so-anglo seta halaso arni iri kachardetdun ale ke nonpu non pen ta kesung lapen kave alamsi phonang bomlang lasi chechak bom anvetlo pusi rong asor pen chethan pon. Kedamtang 2022 ningkan Phangchorop Karenga along Rengma atum NGADA festival along kevang ahut pherangke karju ahut nangkachethan ke ningkan pho angbongsi tovar kaselam lapen Ahutsi apar Debrum Lukhiram Rongphar arong tovar lapen Delong ta kimponpo pusi lamchak pilo sita nonpu anta angthek kavedet ajoinesi non prapjin pen nangli lamchak nangchepaplengvek asonte mesen lapen nangli mumu ta nangli mensi phurkimo doverji pusi rong asor atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri ponthu. Nangliphan kejutsen arjuthulang lapen hala Upper Debrum atum la tovar, dolong kave aputhak nangli ahin pen pilo puji lake. Hala dak dolong avelo mo neli kedam lang ponji. Lasi ladak dolong kiponji laso tovar katiar alongsi ladak tovar tame laso dolong tame include ponle. Jate hala pu tovar jate kedam kevang avarsai. Along media korte atum nangkahumri apot nangtum aphan chiningri parpik ba choro parpiklo. Netum non kedo lake Upper Debrum polling station arai lo, Langroi atum si dolo. Netum kachiningri lapen kehang lake non chot dap kalilo. Netum ajir dingpik pen ajir dingpik pensi labangso alangroi keparji aphan dolong kehang lapen tovar kehang ke netum kachesong lapen kehang ta ajir dingpiklo. Lasi non anta labangso dolong aphan netum aphan nangkepiji lapen labangso dolong tovar sitame nangkepiji aphan non puta lamchak ateng pen nangpapleng pidai the. Kedamtang ladak Naga Rengma, Nagada ahut sitame CEM sir sitame vanglo. Alangli nangkachechak ke lapu henlo je labangso Debrum dolong abangke nangpivekpo lapen nangpapleng pivekji pusi netum aphan nangchaklo. Sita pini arni anta labangso alam chirui abangke vangvelang lapen non puta thang abirta ta netum longlelang. Non langdam me Borpung Tarapung lake tovar ta bonai bomlo lapen dolong sitame kaheno adim anta karvar mesen mesen pibomlo lapen dolong sitame kimponpo pusi sitame isivet ahavar asonlo. Lasi netum aphan ta lapuson nangpangkre ba netum aphan nangkeplak pon ke netum ning hanghe lapen lason abangke netum kroidun thekthe. Lasi kanghon pulo tangte atok ano thoi inglong sitame isivet akanghon ke isivet nangji. Lasi netum Upper Debrum hoi pen non karjap lake ladak chek adolong lake netum chek adolong pute madu chini lake ko-an ajir dingji netum chini. Lasi netum aningkanvang ta lapusonsi thurpak pen klemlo sita la netum gari ta netum paparno ikeng pan jenten lapu-an pen. Lapen labangso dolong lake barikha lo tangte lang pondetpo. Ningkreng ahut ke bonai heta lang ta thethepo ikeng dahat un. Heta barikha ahut abangsi main ke netum ke kasiksak lapen keso. Keso atum ta dolo. Lapen kecharli atum school kedam ta ladak pen Kolomati an ke 10 kilometer lapen 11 kilometer an do. Lasi lason akesung ahut ta netum komane hem osomar ke school kedun longle ta dopiklo. Lapen keso sitame Langroi pen hem chirui phit atum ta dopiklo. Lasi labangso kesung ke nangpajokji netum kachiningri pen ning kethe ke lake Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Sir Dr. Tuliram Ronghang alangliphansi chiningrilo. Lasi nangli sitame nangli netum aphan kechak ateng pen labangso tovar pen labangso dolong nangpapleng pivekji aphansi neli ahin pen sitame chiningri dun parpiklo. Chokihola pen Anirson Rongphar, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.